Matutina pa hende muhé na Papiamentu. Di muhé pa muhé. Komponé pa Pilar Calle de Hengel i trese den e bos di Nayali Felicia. Ser atraktivo ta engañoso i bunitesa ta banidat, ma un muhé ku ta teme Señor, esei lo wòrdu elogiá. Proverbionan 31, 30. Speshalmente pa abo. Amiga, felis mainta, un bon siman pa bo, un siman kargá ku bendishon, un siman di alegria, un siman di goso, un siman ku ounke kosnan malu presentá den nos kaminda, nos ta gradisí Señor pa tantu e kosnan bon komo e kosnan malu. Pasobra ora e kosnan malu ta sosodiendo, nos no sa kiko bon Dios ta bai trese pa nos. Atraves di e kos malu ku el a permití sosodé den nos bida. P'esei laga nos konfia Dios ku fe i konfia ku Señor lo proveé pa tur situashon i ku Dios lo obra tur kos obra pa bon den nos bida i pa nos ku ta stima Dios. Awe ta 30 di novèmber 2014 i e eksperensia di e devoshonal aki ta di Esther Luorno de Fayard for di Argentina. Laga nos tin un palabra di orashon. O Señor Dios, nos ta yama Bo danki, nos ta gradisí Bo, Señor, pa tur Bo bondatnan, danki pa Bo misericordia, tur maintanan ta nobo, i nos ke pidi Bo, Señor, pa Bo por mustra nos kiko ta Bo plan i Bo boluntat ku Bo tin pa nos bida, Señor. Señor, yuda nos tur dia pa nos por dependé riba Bo i pa nos por konfia den Bo, Señor, i spesialmente konfia riba e promesanan ku Bo ta duna nos atraves di Bo Palabra. I nos ta sigur ku awe meinta tambe bo tin algu pa bisa nos, bo tin un promesa pa duna nos, i Señor papia ku nos. Nos ta pidi tur esakinan den nòmber di Hesus. Amen. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Mateo kapítulo seis, versíkulo ocho. P'esei, no sea meskos ku nan, pasobra boso Tata sa kiko boso mester promé ku boso pidié. Ta sumamente bunita pa kere den un Dios ku no solamente ta interesá den humanidat general, sino den un Dios ku ta interesá den nos nesesidatnan personal komo si fuera nos ta e úniko sernan di universo. Dios ta inkreiblemente interesá den nos ku e sa te asta kuantu kabei nos tin riba nos kabes. Esaki kier men ku nada ta asina insignifikante den nos bida ku Dios no sa. Ora ku nos Señor Jesucristo tabata akinan riba tera, esnan den nesesidat di salú a rondon'é, esnan ku un estilo di bida mas mihó a rondon'é, esnan di apresio, esnan ku un mihó situashon ekonómiko, di kompashon i amor. Hesus a sana esnan malu, el a preokupá pa e hende muhénan, el a trata e muchanan ku kariño i el a regalá amor na tur. Tur esnan ku tabata tin nesesidatnan material, El a bisa den Lukas 12 versíkulo 22 te ku 24, No preokupá pa boso bida kiko boso lo kome ni pa boso kurpa kiko boso lo bisti, pasobra bida ta mas ku kuminda i kurpa ta mas ku paña di bisti. Konsiderá e rafnan pasobra nan no ta sembra ni kosechá, i nan no tin lugá pa warda provishon ni mangazina, i tòg Dios ta alimentá nan. Kuantu mas ku para boso ta bal? Dora Watts tabata preokupá. El a subi hopi di peso i e bistí ku e tabata usa pa sali kas no tabata sirbi el mas. Ni e bistí ei ni e otronan ku e tin. E tabata mustra hopi mal bistí i pa kolmo e no tabata tin sèn pa kumpra paña nobo. Tabata tin algun gastunan imprevisto ku a ponele usa tur su sènnan ku el a spar. I un dia su kasá Ron a top'el ta yora. Mi no tin ningun paña ku ta sirbi mi ni sèn pa kumpra nobo, e tabata yora splikando su kasá. Despues di a kalma un poko, el a hasi orashon na Señor i el a laga e problema den e man di Dios. Siguiente dia, Dora a sinti un sensashon straño. El a sinti algu ta bis'é, Bai den suidat bai kumpra paña nobo. Bai sin sèn i laga e problema di sèn den mi man. Dora a bai i miéntras e tabata wak den e showcase-nan e pañanan ku e no por a kumpra, diripiente el a topa un amiga. Bon ku mi a topa bo, e amiga a bis'é. Mi a bin pa kumpra un regalo pa bo, pa loke abo i bo kasá Ron a hasi pa mi. Laga mi regalá bo un bistí bunita. Nan a haña un bistí bunita ku rant blanku i Dora a usa e bistí pa mas ku dies aña largu. I kada bes ku e bistié, e ta kòrda riba e dia ku e ku Dios a sali hasi kompra. Mi kerida amiga, nada ku tin di aber ku nos bienestar ta demasiado chikitu ku Dios no ta tuma nota di dje. Un bunita eksperensia awe meinta i nos ta yama Dios danki ku meskos ku e ta sòru pa e paranan di shelu, asina lo e sòru pa nos. No tin ningun di nos nesesidatnan ku Dios no ta na altura di dje. Laga nos gradisí Señor. O Señor, awe meinta nos ta laba Bo, nos tima Bo danki ku pa kualke detaye chikitu Bo ta kla pa sòru pa nos. Danki ku Bo ta un Dios ku ta sòru pa tur nos nesesidatnan. Bendishoná nos i multipliká pa nos, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Amiga, un dushi dia pa bo i kòrda nos ta sirbi un Dios ku ta proveé. No preokupá pa nada. Te mañan. Chao! Matutina pa hende muhé na Papiamentu. Di muhé pa muhé. Komponé pa Pilar Calle de Hengel i trese den e bos di Nayali Felicia. Ser atraktivo ta engañoso i bunitesa ta banidat, ma un muhé ku ta teme Señor, esei lo wòrdu elogiá. Proverbionan 31, 30. Specialmente pa abo.